Hai guys, jadi ceritanya aku lagi yoga pagi ya, biasa bumil hehe. Woo! Yeah, baby! That's what I've been waiting for. That's what it's all about. Woo! Hai guys, aku lagi main nih. Capek banget aku. Ke bawah aku taruh ini dulu. Lalu aku bakal mau raut pensil aku. Ya, ini. Oke, aku bakal taruh lagi dan simpan lagi. Oke deh guys, aku ngantuk banget. Aku kaget banget. Kok tiba-tiba hujan ya? Tapi enak sih, dah. Aku ke bawah aja, takut. Aku. Maaf ya, Vin. Tadi agak suara petir. Hujan di sini. Aku lapar banget. Kira-kira Mama masak apa ya di bawah? Coba deh ke bawah. Bosen banget deh. Abang ngapain coba kayak gitu? Nggak bosen apa? Gimana kalau kita main hujan? Gimana, apa sih seru? Main hujan? Gak boleh kata Mama. Kamu ini udah aku tanya Mama deh. Kamu ini penakut. Mama boleh nggak aku main hujan sama Abang? Please, soalnya lebih deras banget itu. Boleh, tapi nanti kamu sama Mbak Jesslyn ya. Nanti takutnya kamu kemana-mana. Ayo, yaudah, boleh. Yeay, kasih ya Mama. Mama. Yeay. Mbak Jesslyn, ayo kita main hujan. Loh, emang boleh sama Mama? Kalau boleh sih, ayo. Kita jangan lupa pakai jas hujan ya. Oke, siap. Yeay, ayo aku gendong ya. Aku udah gendong. Yeay, ayo kita ke Abang. Dingin banget. Wah, tapi dingin, tapi sejuk gitu. Anak-anak gimana kalau kita mainnya di pool aja? Soalnya bisa lebih seru, ya kan? Gimana? Boleh aja. Yaudah, ayo kita ke sana. Anak-anak, kalian bisa ke sana sendirian kan? Soalnya kakak mau ini dulu, makan dulu. Boleh dong kak, ayo.
satu boleh kali ya? Dua-dua. Ini free kan ya? Ya deh. Wah. Coba aku bakal makan satu persatu. Ini enak banget. Yang telur enak, yang anggur enak. Semuanya enak. Ih, kamu lucu banget sih. Pengen diremes deh. Coba pakai baju ini kamu. Jangan jatuh dong. Udah kamu sini aja ya. Kamu ini ya. Aku bakal mau main kartu. Ini kartu aku nih. Mana kartu kamu? Anak, udah jadi belum spaghettinya buat anak-anak nih? Pastinya udah dong Bu. Lihat nih, ini spaghettinya enak banget kelihatannya. Oh yaudah, nanti kasih ke mereka ya. Pas nih. Sekali lagi. Oh, ya ini agak panas. Coba deh, aku dingin dikit. Oke, semua udah jadi. Aku waktunya nganter. Ini aku bakal taruh dulu. Anak-anak, spaghetti kalian udah jadi nih. Ayo makan-makan dulu yuk, mainnya udah. Taruh dulu kartunya. Nih, kakak taruh di sini ya. Sama ini minumannya. Coklat. Makasih banyak ya, Bi. Iya, Bibi permisi dulu ya. Dadah. Yuhu nih guys, jadi kita lagi hujan-hujanan minum coklat panas dan spaghetti. Iya nih, pasti enak banget. Aku taruh dulu deh kartunya yang kata Bibi. Makan guys, itadakimasu. Dan ini minumnya. Enak. Iya nih, enak banget. Ini juga coklat panasnya. Wah, kayaknya anak-anak udah deh, soalnya ini udah mau maghrib. Anak-anak, tuh, gak kedengeran lagi. Aku makan dulu deh semuanya. Enak banget. Aduh, anak-anak, aku dipanggil? Ya, udah yuk mainnya, udah maghrib nih. Ayo, cepetan, jangan nangis dong. Ih, kamu ini mah, tuh pintar tuh, abang gak nangis. Ayo. Iya deh. Nah, gitu dong. Yaudah, ayo yuk. Siapa nih mau digendong? Aku lah. Nah, anak-anak, abis main hujan-hujanan, makan dulu ya biar gak masuk angin. Nih makanannya. Nah, udah makan dulu ya. Siap. Oke, makan. Itadakimasu. Ayo kita makan. Ini enak banget guys, mie-nya. Oke, karena udah, jadi sekarang giliran aku ya guys makan mie-nya. Jadi satu persatu. Aku makan mie. Enak. Aku udah habis, sekarang tinggal minum susu. Enak banget ini. Oke deh guys, biasanya kalau kita udah selesai makan, kita langsung tidur. Soalnya aku ngantuk banget. Kakak, iya kenapa ya? Aku mau tidur bareng adik aku.
akhirnya tidur juga mereka. Aku mau tutup gorden dulu deh. Oke, udah tinggal aku ke bawah. Lucu banget sih dia ini. Makasih banyak ya guys udah nemenin aku hari ini. Don't forget to like and comment. See you on the next video. Bye bye guys.